Nsima ndi chakudya chimene chakhala chikudzazisa mbali zathu kwa nthawi yayitali. Kwa zaka zambirimbiri nsima yakhala mtima wathu, ndipo kunangosala kuti nsima imeneyi tiyike pa mbendera ya dziko lathu lino. Komano tsiku la leroli nsimayi yasanduka chinthu chonyadilitsa kwambiri, makamaka chizungu chake tingatchule kuti luxurious thing, chinthu chosafikirika kwa amalawi ambiri. Pansika wina lonse timashopu timaokala timaona pamagulisidwa ufa kapena chimanga, komano pakadali panopa mtengo wa ufa ndi chimanga ni mtengo osafikirika kwambiri. Tsiku la lero imene ndikupanga video iyi ndi pa 19 August 2025, of which misika ina zikumveka kuti chimanga chapitilira 75,000 Malawi kwacha. So mukudziwa kuti nsima ndi staple food yathu, ndi chifukwa chani mitengo yake ikukwera chonchi? Tingamanene kuti why is our staple food skyrocketing in price, and ni ndani amene akuvutika kwambiri mezi kuchitika zimenezi? So mtsiku la lero tikhala tikutambasula ndi kuphwanya bwinobwino topic imeneyi mwadongosolo komanso mwachimvemvemve, so khalani pompo kuti mumvesese bwinobwino. First of all ndiyambe ndi historical context komanso kachiro significance ya nsima. Muchichewa chomveka bwino ndinganene kuti mbiri ya nsima imeneyi kapena chimanga, komanso tanthauzo la nsima kapena chimanga pa chikhalidwe chathu. Sono ndiyambe chonchi, chimanga chinafika mdziko lino ma 15th century or 16th century, komano ika 16th century kapena 17th century, that's according to my historians. And pakupita pa nthawi nsima yasanduka backbone ya diet yathu. Tikati tadya timaitadya nsima, olo anthu ena kufikira tsiku la leroli akati adya mpunga pogona amati tagona ndi njala. Chifukwa chani? Chifukwa kuti nsimayi inasanduka chikhalidwe chathu. Nsima kwa Malawi si chakudya wamba, ndipo ndi choposa chakudya. Chifukwa chani? Nsimayi ndi chikhalidwe chathu, nsimayi ndi identity yathu, komanso kuti Amalawi tifike tsiku la lero kuti tikhale ndi moyo, chakudya chake ndi nsima yomweyi. Ndekuti zimene zotanthauza kuti ngati mtengo ukukwera kwambiri, amene atavutike kwambiri ndi Amalawi wina aliyense posatengera kuti ali ndi ndalama kapena alibe ndalama, chifukwa nsimayi inasanduka chikhalidwe chathu. Msegment yachiwiri ndikambe za chifukwa chani Amalawi ambiri tikuvutika chifukwa cha chimanga, kapena kuti nchifukwa chani chimanga chikusowa ku Malawi kuno. Sono pongomva zimenezizi, ineyo mu mtima mwanga ndisanapange research naona kuti Amalawi timapanga over rely pa chimanga. Chizungu chake tingatchule kuti over reliance on maize, and zimenezi zimabweresa food insecurity. Tsiku la leroli almost mulimi wina aliyense ku Malawi kuno amalima chimanga, and osati kungochilima chimanga chonga timene timalimira nandolo, komano amalima chimanga nkumachisamalira. And over reliance imeneyi ikubwera pa cost yake, which means tikangokhaza kuti sitinakolole bwino ndekuti nationwide timavutika. Timatha kuona nandolo zaka zina osachita bwino, komano Amalawi ife sikuti zimatikhuza kwenikweni, chifukwa choti nandoloyo ndi chakudya chathu ende timadya, komano sitingafanizire ndi nsima. Olo mpunga utakhaso unaende bwino m'madimba, sikuti zingatidinde kwambiri ngati mezi umatidindira nsima ikavuta. Sono chimene chimachitika nchokuti ngati sinakolere bwino zimakhala kuti nsimayi ndi yosafikirika kwa wina aliyense imene tafotokozera. Ndifotokoze pa point yomweyo. Ku Malawi kunoko tinazolowera monoculture. Sono monoculture ili ndi ma risk ake.
timalima chimanga chokha, of which akakhala matenda abwera, nyengo ikasintha, kaya kwabwera mapesti ena ake ngati dzombe, zimapanga attack chimanga chimene chichachi, of which timakhala pa risk yoopsa. Ndipereke example ya mchaka cha 2023 pamene rainfall pattern yathu inali yovuta kwambiri kusiyana ndi zaka zonse. Chizungu chake tinganene kuti the rainfall patterns were erratic. Alimi tinadzala chimanga, komano tinakolola chochepa kwambiri, and mitengo imeneyi kupenga kwenikweni inayambira pamene papa. Sono mumveseseno pa nkhani ya food security, tikakhala takolola mopusa, tikakolola mochepa, zimangopanga affect mitengo, komanso zimapanga affect nutrition yathu and availability ya chimangacho. Zimene zimapangisa kuti mabanja inde zimachitika kuti mwina mwake kudya kawiri pa tsiku, kamodzi pa tsiku, madzulo okha, komanso zimene akudyazo sikuti ndi chimangaso. Zimene zimapangisa kuti nutrition ya anthu generally ikhale yopoira, ikhale yovuta. So mu critical analysis ningofotokoza kuti ningobwera ndi ka flow kake kokuti Amalawi tikamadalira kwambiri chimanga zimabweresa vicious circle imene ili poor harvest, kukolola moperewera, kenako kukwera mwa mitengo, kenako consumption yake imakhala yochepa, kenako malnutrition, kenako long term society cost. Zimene zitanthauza kuti tikakolola mopusa muja mitengo imakwera, kenako timadya pang'ono, kenako timadwala kunyentchera. Zimene zimapangisa kuti zipange affect generation. Chifukwa chokuti dziko la Malawi tinakhala ndi njala yoopsa mchaka cha 2001-2002, and njala imene ijayo kuti tifufuze imapangabe haunt Amalawi ambiri. Ena analuza achibale, ena kuchokera nthawi yomweyo miyoyo yawo si chimodzimodzi. Sono pamene zikubwera apa ma results inde tikuwaona pompano, komanso tikhala tikukumana ndi ma results a long term ngati kukwera kwa mitengo kumene kuku. Sono tibwere pa point ya kusintha kwa nyengo komanso mavuto amene akubwera kamba ka nyengo. Panopa Malawi yamba kukumana ndi mavuto azanyengo osiyanasiyana komanso amene ali ochuluka. Kuchokera chaka cha 2020 takumana ndi ma cyclone oopsa, ma floods oopsa, komanso kuchepa kwa mvula koopsa, zimene zimapangisa kuti chimanga chinyale m'minda. Tipereke example, cyclone Freddy anakokolola ma estate onse atunthu, ma mega farm, ma hectare, ma thousands kwa isiya alimi ali padzuwa, and zinasiya mabanja akudandaula. Kumalawi kunoko ulimi wathu ndi wa rain fed, muchizungu tingati rain fed agriculture, and timadalira umenewo, and ulimi wa nthirira ndi ochepa okuti sungakwanise kudyesa Amalawi. Ndiye kusintha kwa nyengo kumene kukupangisa kuti mvula ivute, and mvula ija ikavuta ikumaza nkubwera yonse pakamodzi, zimene zimapangisa kuti ma floods achitike and madzi ochepa apite m'minda, zimene zimapangisa drought. Chizungu chake tinganene kuti drought kapena chilala, kuuma kwa nthaka. Zinthu zimenezi zikupanga reduce maize supply kwambiri, and demand ili constant komanso ikukwera kwambiri, zimene zikumatikakamiza kuti mitengo ikwere ndithu olo tifune olo tisafune. And what you have to take from this point ndikuti environmental vulnerability kapena kuti mavuto amene akudza kamba kakusintha kwa nyengo kapena kuti nyengo yomweyi ali ndi link yayikulu kukwera kwa mitengo ya chimanga. Ngati dziko lathu lino kapena kuti ino nokha panokha simupanga invest mu climate resilient farming, makamaka tingane kuti ulimi umene umatchera ndale kusintha kwa nyengo, kapena kuti ulimi
umene sukuona kuti nyengo yavuta koma ulimi kumatikabe ngati sitipanga invest mu ulimi umenewu ndekuti mitengo ya chimanga ikhala ikutivuta andi pakhomo pathu chimanga chikhala chili chovuta. Point number 4 ndikambe za economic pressure, makamaka kukwera kwa mitengo generally ndi kukwera kwa mitengo kwa zinthu zofunikira mu ulimizo. Ndeti fotokoze apa ngakhale chimanga toti kukolola otakhala zoti uchikolola chambiri komabe dziko lathu lino mavuto azachuma akutipweteka kwambiri, akupangisa kuti mitengo ikwere kwambiri. Tikakamba za fertilizer, tikakamba za mbewu, tikakamba za fuel, zonse ndizokwera. Andi tikakamba za kwacha twinamba kutha mphamvu kalekale andi panopa it's more worse makamaka against ma currencies akuluakulu ngati ma US dollar marandi. Andi alimi akuyeneka apange cover makosti amene wawa andi amene timalipira zimenezi ndi anthu ogulafe. Mumvesese bwinobwino, mulimi wagula zinthu zonse zija modula ndi akufuna yake ituluke, chimanga akachikwezanso kwambiri. Mitengo fertilizer kwathu kuno sitipanga andi mbewu imene makhala kwathu kuno yambiri makhalanso ikuchokera kunja, so ndi kwacha yathu imene ili yopanda mphamvuyi zimapangisa kuti zinthu zikhale zinthu zodula kwambiri. Andi mitengo ya transport mukudziwa kale mafuta akumavutavuta zimene zimapanga add layer ina yokuti chimanga chikhale chodula pa msika wathu. Mwachisanzo mutha kuona kuti chaka cha 2023 chimanga tinkati chadula kwambiri chinafika koma pa 60,000 kapena 50,000, mwana chaka chatha chinali wese chinafika pa 90,000 malena 100,000. Ndiye mutha kuona ndithu. Andi chimene mutatenge pa point apa chokuti kukwera kwa zinthu uku generally makamaka zinthu za production ya ulimizi zili ndi impact yayikulu kwa ife anthu ogulafe chifukwa mulimi amafuna tani abweze. Izizi zikupanga chain reaction, and chain reaction yake ndiyo kuti mwina kukwera kwa mtengo iziko tu kukwera kwa mitengo ya zinthu za ulimi iziko tu kukwera kwa chimanga, zimene zimapangisa kuti anthu fe tivutike m'manyumba mwathu. And point number 5 tikambe za market manipulation and hoarding. Ndikutanthauza chani? Ma market forces akupanga contribute zinthu kwambiri and anthu ena ogulisa chimanga ndi alimi ena akumachisunga chimangachi mwadaladala kuchisiya ma warehouse yawo kuti apange create scarcity, artificial scarcity. Sikuti chimangachi kulibe hayi komano alimi akuchipanga dala kenako akumaza chigulisa nthawi ina cham'ma December muja pa mitengo yokwera kwambiri. ADMAC ndi body imene ili ya boma, ntchito yake ndi kupanga stabilize mitengo ya chimanga ndi zinthu zina za ulimi ngati soya na ndolo, zinthu ngati zimenezi. Komano panopa ADMAC tinganene kuti inafa. Sindinaone zaka izi ADMAC itapanga meet ma demand athu. So zinthu izizi tifotokoze chonchi, kupanga hodi chimangachi zikupanga exploit market psychology. Tabwana ku psychology makamaka market psychology. So ndi fotokoze chonchi perception yongoti chimanga cha sowa, tingonena kuti chimanga cha sowa imapanga raise demand. Chimozimozi tingonena kuti sugar asowa wiki yamawa, ndikuti mashopu aona ndithu anthu ogulisa aja kuti mama ndi sugar akugulidwa sakuchedwa kutha, andi zimapangisa kuti mitengo ikwere. Chimozimozi chimanga alimi anachisunga andi tikudziwa kuti alimi anachisunga. Ndi chimene tikupanga ndi chani? Tikumanena kuti mu December chimanga sichizakhalapo, then tigulire tuchambiri panopa kuti ikamaza fika December ija tizangudya chimene tinagula kale, of which the market psychology tikuyikamba ija.
zimapanga less demand kenako mitengo kukwera. Ma stock a Adimac ma depots yawo ali understocked, zimene zikusiya anthu ifeyo kuti chimanga tikachigule pa vendor. Mumvesese pamene papa kuti tipite msika wina lonse kumene kuli shop ya Adimac tikapeza kuti tsiku la lero chimanga kulibe, and tilibe option ina koma kupita kwa vendor kukagula, and chimanga chochepa kwa Adimac chimene chimapezekacho chikumalowanso ndale, tipanga bwanji? And even pali ma allegations enako kuti anthu aku Adimac iwo amagulisa ma vendor ifeno tizagula ma vendor pa mtengo okwera. Just imagine. And chimene tukamba papa ndi chimanga iziko tu nsima iziko tu Malawi iziko tu ine kumakuyankhula, chifukwa ngati simunadye simungaonere video yokufika mpaka papa pa 16 minutes. Ineyo ndadya nkana ndini mphamvu zokuyankhulani, nde Malawi uja tikundina pamenepo. Sono pa critical analysis yathu tifotokozesa weak regulations and insufficient government intervention. Tikutha kuona kuti boma likuona ndithu kuti zinthuzi zikuvuta kwambiri nkhani makamaka ya chimangayi, komabe silikulowelerapo kwambiri. Adimac ija ikumapesedwa ndalama nthawi yochedwa, and kuti mwina idzuke Adimac ija bwinobwino zikukhala zinthu zovuta zimene zopangisa kuti chimanga pa msika ku Malawi kuno chikhale vulnerable, makamaka anthu mavenda azichipezerapo mpata wa ma profit. Chimangatu inde business imene simakhale ma profit, komano mavenda akutiyenjeza kwambiri. Chinthu china, point number 6 imene ikuvutisa chimangayi ndi regional trade and export pressure. Inu mukudziwa kuti Malawi tikakolola chimanga timapezeka kuti tikukagulisa mayiko ena ngati ku Zambia, ngati ku Zimbabwe, ngakhalenso ku Mozambique. Ku Tanzania timagulisa, komano panopa ku Tanzania akukolola kwambiri, akumakhala ndi chimanga chotatha kudya olo 2 years 3 years, ndeno zinthu zovuta tikagulisa kumeneko. And mwina chifukwa chofuna ndalama zakunja timazikakamiza kuti tigulise mayiko ngakhale amenewo ngati Tanzania. Sono exporting things ndi zinthu zofunikira kwambiri mu economy yathu kuti ikhale stable, komano wayo tikupanga export choncho tikufuna revenue, komano tikupanga reduce domestic supply, zimene zikupangisa kuti anthu m'misika yathu ku Malawi kunoko azilipira mtengo wokwera. Ndifotokoze chonchi, kugulisa chimanga mayiko akunja kumabweretsa ndalama zakunja inde and ndalama zambiriso, komano zikupanga intensify kusowa kwa chimangako kunyumba kuno. Kodi mwakolola matumba 10 mwagulisa matumba 8, matumba 8 musalanda awiri, matumba awiri angakusungire chaka chonse. Ndi zimene tuzochitika ku Malawi kuno. Ifeyo mitengo yakwathu kunoko imapezeka zokuti ikukhulana ndi mitengo imene anthu akugulisa chimanga kunja, zimene zimapangisa kuti Malawi wamba muchichewa chomveka bwino chimene amagwirisa ntchito andale amati Malawi wakumudzi akulipira ndalama zambiri, pamene dziko lathu lopeza cha ndalama zakunja, komabe tikuvutika. Ndi chizungu chake tingene kuti pali trade off pakati pa revenue ndi food security, and kupanda ma policy abwinobwino mu parliament imo otipanga safeguard ndi kuti ma exports atipanga hurt ma consumers ife. Umo ndimvesese pamene popo. Point number 7 ndi policy failure ndi government challenges. Point imveka ngati yobwerezedwa komano si yobwerezedwa. Izi zizingooneka chonchi kamba kuti nkhani ndi imodzi ndi utha kupita kutsogolo oli kumbuyo, komano ndiyambe chonchi. Ma policies amene amapangidwa ndi boma makamaka aphungu athu a nyumba ya malamulo okuti apange stabilize mitengo akumapanga shortfall. Mutha kuona kuti ma stocks a Adimac sali consistent and ma subsidy
samafikira alimi onse, and planning yathu ili reactive malo mwa proactive, of which tinganene kuti aphungu a nyumba ya malamulo mmene mujamu pena pake kupanga plan kukumawavuta. Mwina pa explanation ningofotokoza kuti sinifotokoza kwambiri ma policy inconsistency amene wawa kapena kusakhazikika kwa ma policy awa kumapanga volatile supply, mwachidule kuti supply kumakhala yosakhazikika, and timakhala ndi ma strategic maize reserves amene timatcha kuti machani ma size ozikaya amene aja mapezeka kuti ma strategic muja mulibe kena kalikonse zimene zikupanga worsen ma fluctuation a mitengowa. Point ina ndiyo kuti alimi amene aphonya ma subsidies aja amatha kukagula fertilizer kuja pa mtengo wodula, zimene zimapanga increase production cost, of which ndimene tinafotokozera muja afunanso kugulisa pa mtengo nda ompereka m'Malawi. Ndiye kuti critically let's say this, ngati tikupanga plan mwa strong ndiye kuti ma strategic reserves athu aja and ngati ali ma subsidies akugwira ntchito bwinobwino unless akulandira not according to Japan komana akulandira according to ndi Malawi, ndipo ndoyenera kulandira, sitakupanga stabilize mitengo ya chimanga. Of course I don't buy nkhani za AIVs komano ngati tikupangabe panopa tikupanga of course, ndiye kuti wina aliyense akhale ndi equal share, because AIV is a government thing of which ndi misonkho yathu, ndiye kuti msonkho ukutoledwa from Nsanje to Chitipa, beneficiary akhale wa Nsanje to Chitipa. Then let's talk about ma impacts azonsezi, tafotokoza zonsezi maoneka bwinobwino and sitimathamangayi. Mitengo ya chimanga imene yokwera iyi ikafika anthu osauka zikumapweteka kwambiri, tikumaona mwina ena mpaka kumafika pa stage yotukwana atsogoleri, kunyoza ma president. Chifukwa chani? Chifukwa choti njala. Mabanja akumadula ma portion awo amadyedwe, abambo kuchoka mamawa kuti abwere madzulo kuti at least azadye pamadzulo ponso kungomuza mkazi wawo kuti niye muzangu ndipungulira kaphala basi kothira mchere, kupanga skip ma meals mwinaso tsiku lonse, ena kulowa diet asakufuna. Cholinga chani? Akwakalire chakudya. Ena akusintha chakudya chija akudya zinthu zina, tikuona ndithu anthu akudya ziteze nkhani yake yachani ya chimanga yomweyi, zimene olomwina nutrition content yake ili poor, andiso mwina amapezekaso tuma pathogens tina take timene tili poisonous. So nsima inali symbol ya sustenance kwathu kuno kuti tikhale imakhala nsima, komano panopa nsima yomweyo yanyamula chizindikiro cha stress ndi kudandaula, cha stress kumene kuli kudandaula ndi kulira. Chifukwa chani? Nsima mtown muja akayiona munthu amene sakukwanisa kuyifikira akumatha kugwesa msozi ndithu, ana akuthawa mmakomo kupita kopempha nkhani yake iti imeneyi. Zimaoneka zinthu zosekesa kapena mwina mwake anthu akamamva kumaseka, koma ayi ndithu Amalawi tikuvutika kwambiri. Food insecurity iyi ikupanga rise zimene zikupangitsa kuti staple food yathu imene chili chimanga ikhale unaffordable. Tikupanga risk malnutrition, and tikaona magrafu tikuona kuti malnutrition imeneyi ikupanga rise, zimene zikupanga affect kukula kwa ana ndi maphunziro a ana. Chifukwa chani? Mukapita m'mizimo mkalasi tusimukukhala ana. Ine ndinapita kumudzi kwathu miyezi iwiri, not miyezi iwiri, ndifotokoza chaka chatha nthawi ija chimanga chinavuta kwambiri. Kwafunsa ana iwe ku skulu bwanji, koma ndiyankha tipita bwanji tisanadye. Sindinayankhulenso kena kalikonse,
kwanga kunali kugwisa nsozi. And zimene zimabwesa psychological impact, stress, anxiety, and quality life ikupangidwa reduce tsunami. Ana inaso sazakhala chimozimozi, they are traumatized. So mtengo wa chimanga umenewo si economic problem yokha, komano ndi social problem imene kupanga affect health yathu, umoyo wathu, dignity yathu, kapena kuti umunthu wathu, komanso human capital, labor. Anthu akagwira bwanji ntchito alibe chakudya ngati chimanga chisakupezeka? Anthu akagwira maganyu town? Answer, it's obvious. Sizingatheke. Sono ndikwangule chonchi, kukwera mtengo kwa chimanga kumene kuku ndi chithunzithunzi chimene chikuonetsa kuti Malawi timadalira ndi chimanga chokha. And zikuonetsa kuti if we are vulnerable to climate change, my economic pressures ndetisakambe. And izikumachita kuonetsa kuti ma policies athu amene akupanga govern dziko lathu lino are very weak. Ndipo uthenga wanga kulikuluko, ngati ma reform ma policy athu sachitika mwachangu, uthenga kwa Malawi ngati sitipanga diversify kalimidwe kathu, komati kulima chinangwa kapena ndi mbatata after chimanga kapena kumaphatikiza, komanso ngati sitithirira, komanso ngati sitipanga regulate misika yathu, komanso ngati boma kuntundako simulowerera mwachangu, nkhani izingozibwereza chaka ndi chaka. And nsima ndi chinthu chokuti chizidyesa Malawi, mwachidule chimanga chizidyesa Malawi, osati chimanga chizitikumba matumba. It's not only kuti minimum wage ndi 50 kg ya chimanga izikhala yofanana. Pena paliponse pamene mulipo mukuonera video, khalani muziganizire, kodi tikakhala chonchi tikapitirira ndi moyo umenewo tipita nazo kuti? Where are we going as a country? So this is Shamina narrating. It's nothing political, just saying what's affecting Malawians. Ndipo sizandale izi. Osaiwala kutipanga like, kutipanga follow, kupanga subscribe, kupanga share, komanso kupanga comment video hiyo. Lameki we mwana wanga anakitabwera abwera ndikuze ndikuze malangizo abwino mwana ganga jisubwera amekinga jisubwera mwana wanga batayiga